Selamat datang di kelas 11 IPA 1. Nama kelompok 1. Naiti Sasti, Ketua. 2. Gadis Tiara Aini, Moderator. 3. Armidawati. 4. Azura Fazira. 5. Aulia Hikmah Ferira. 6. Emilia Rahmah. Di video kali ini, kita akan belajar tentang beriman kepada kitab-kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengertian beriman kepada kitab-kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beriman kepada kitab-kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah mempercayai dan meyakini dengan sepenuh hati bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menurunkan kitab-kitabnya kepada Rasul yang berisi wahyu untuk disampaikan dan diajarkan kepada umat-umatnya. Fungsi beriman kepada kitab-kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fungsinya adalah sebagai petunjuk hidup agar manusia di dunia terarah seperti semestinya. Macam-macam kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1. Kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam. 2. Kitab Zabur diturunkan kepada Nabi Daud alaihi salam. 3. Kitab Injil diturunkan kepada Nabi Isa alaihi salam. 4. Kitab Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab Taurat. Kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam sebagai pedoman hidup bagi kaum Bani Israel. Diturunkan pada abad ke-12 Masehi. Isi pokok kitab Taurat 1. Keharusan mengakui keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. 2. Larangan menyembah berhala. 3. Larangan menyebut nama Allah dengan sia-sia. 4. Supaya mensucikan hari Sabtu. 5. Supaya menghormati ayah dan ibu. 6. Larangan membunuh sesama manusia. 7. Larangan berzina. 8. Larangan mencuri. 9. Larangan menjadi saksi palsu. 10. Larangan mengambil hak milik orang lain. Kitab Zabur. Kitab Zabur diturunkan kepada Nabi Daud alaihissalam pada abad ke-10 Masehi. Kitab ini hanya berisi perintah Allah untuk mengikuti syariat Nabi Musa alaihissalam. Pokok ajaran kitab Zabur berisi tentang zikir, nasihat, dan hikmah tidak memuat syariat. Kitab Injil. Kitab Injil diturunkan kepada Nabi Isa alaihissalam pada abad pertama Masehi. Isi pokok kitab Injil asli. 1. Perintah untuk mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. 2. Tidak mengikutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. 3. Penjelasan bahwa di akhir zaman akan lahir Nabi terakhir, yaitu Nabi Muhammad SAW. 4. Biografi Nabi Isa alaihissalam. Kitab Injil yang beredar sekarang adalah hasil dari pemikiran manusia atau Paulus. Paulus adalah pemimpin umat Nasrani atau Kristen. Contoh kitab Injil hasil dari pemikiran manusia. 1. Kitab Injil Matius. 2. Kitab Injil Lukas. 3. Kitab Injil Yohanes. Kitab Al-Quran. Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW sekitar abad ke-6 Masehi. Al-Quran diturunkan sebagai petunjuk hidup umatnya, bukan seperti kitab-kitab sebelumnya yang hanya untuk satu kaum atau satu bangsa. Waktu turun Al-Quran selama 22 tahun, 2 bulan, 2 hari. Al-Quran terdiri dari 30 juz, 144 surah, 6.666 ayat, 74.437 kalimat, dan 325.345 huruf. Waktu turunnya disebut Nuzulul Quran. Isi utama kitab Taurat, Zabur, Injil, dan Al-Quran beserta maksud tujuan diturunkannya. Tujuan dasar diturunkannya Taurat adalah agar Bani Israel mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain itu, agar Bani Israel dapat berperilaku dengan baik di dunia guna keselamatan dunia dan akhirat.
Isi kitab Jabur pertama, yakni zikir dan penghormatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kedua, berisi nasihat-nasihat tentang kebaikan bagi manusia. Jabur merupakan wahyu Allah yang diturunkan kepada Nabi Daud alaihissalam untuk membimbing umat Yahudi atau Bani Israel. Diturunkannya kitab Injil dan Taurat sebagai pemberi petunjuk kepada umat manusia pada masa itu untuk memberi peringatan tentang tanda-tanda kebesaran Tuhan. Al-Quran merupakan kitab suci umat Islam yang merupakan kumpulan firman-firman Allah yang turun kepada Nabi Muhammad SAW. Tujuan utama diturunkannya Al-Quran adalah untuk menjadi pedoman manusia dalam menata kehidupan supaya memperoleh kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Dalil beriman kepada kitab-kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalil yang bersifat umum berada di Quran Surah Al-Baqarah halaman 2 ayat 213 dan Quran Surah Al-Baqarah halaman 2 ayat 136. Perintah beriman kepada kitab Taurat. Quran Surah Al-Maidah halaman 5 ayat 44. Perintah beriman kepada kitab Injil. Quran Surah Al-Maidah halaman 5 ayat 46. Perintah beriman kepada kitab Jabur. Quran Surah Al-Isra halaman 17 ayat 55. Perintah beriman kepada kitab Al-Quran. Quran Surah Al-Baqarah halaman 2 ayat 185. Kitab Taurat bahasanya Ibrani, umatnya Yahudi. Tempat berlakunya di tempat Bukit Tersina atau Mesir. Masa berlakunya sejak abad ke-12 Masehi sampai abad ke-10 Masehi. Kitab Jabur bahasanya Kipti, umatnya Yahudi. Tempat berlakunya di Yerusalem atau Israel. Berlaku sejak abad 10 Masehi sampai abad 1 Masehi. Kitab Injil bahasanya Suryani, umatnya Nasrani. Tempat berlakunya di Yerusalem atau Israel. Berlaku sejak abad 1 Masehi sampai 610 Al-Quran bahasanya Arab, umatnya Islam. Tempat berlakunya di Mekah 13 tahun dan Madinah 10 tahun, dan pertama kali turun di Gua Hira, Makkah. Berlaku sejak abad 610 sampai datangnya hari kiamat. Pak Topik menjahit kopiah. Kopiah dijahit baldo yang utuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.